Election echek le pu kachebohong. Election jutdet le pu ason ason. Non le pu ta Rongpharpi Rongbe, Rongpharpi Nokbe, papai chebohong ililo. Kareng Rongpharpi aphan he. Ajak aparty atum abangke Rongpharpi Rongbe, ajak aparty atum abangke Rongpharpi Nokbe. Ai ko thepai. Nephu si kaheno thupo ko neke. Inut nangthan lason, inut nangthan lason pu anmat komat alam ma ko karjudun pu ta. Mo non aphi lason chethan thap re dei. Rongpharpi Nokbe pu kali, Rongpharpi Rongbe pu. Ba pirthe kedo kesung ta helo ho, ingthak so. Election echek le pu kachebohong. Election jutdet le pu ason ason. Non le pu ta Rongpharpi Rongbe, Rongpharpi Nokbe, papai chebohong ililo, chedan ililo. Thang ason ave ta chebohong i chedan i are hemprek le vantan mate oi ra pu hila. Ba, komerok nangke, kopisi kepasi mutur lo bhai nang inut vele nangke. Oh, thepai bo. Kepasi mutur kalilo ko. Non alom Facebook along lang loi lo lahai kachebohong lam kachepangjar si pasi mutur le. Kopi alam lo mat komerok nangke. Facebook along kethekdun longtang nilo ke. Lasi nangta online damdam tu pulo bonte. Non ke online damdepo manghudun tu keypad aphone ot lai ver ko. Aplang the phone chenam nangta. Online ta damde ongte lude ta pothu. Nahok hok le kejui damde hem chingke vok ason lo di ko. Thang achininde manghun tu chotpo. Non ne nangke lason lo bo. Dialogue re ri. Lahai nang explain na pule ne nang long kevang li. Nang kopisi mo pen nangkethanji ma laso alam nangthan ta. Non malom kachethang klup he ko thepai. Facebook along, lapen news along, lapen kaprek kaprek a video along ta thekdun long uku hu. Karbi angbong anokbe he ko thepai. Kareng Rongpharpi aphan he. Ajak aparty atum abangke Rongpharpi Rongbe, ajak aparty atum abangke Rongpharpi Nokbe. La hini Rongpharpi Rongbe, Rongpharpi Nokbe ta inutver amonit lo anta. Laphan si non lom chedan isai di ko. Komatne atum abangke Rongpharpi Nokbe tang ho, komatne atum Rongpharpi Rongbe tang ho. Eh, ke lapu pulote alam kithi kali bo mero. Pachu kedamtang ho son ra. Men uram men supreme pa alam ason an vet bu thang ta vi bu alam ke. Laso alam lo di ke. Lasi mo pen inutver ta pasi mutur lo. Rongpharpi Nokbe pu ta melo, Rongpharpi Rongbe pu ta melo, isivet lo. Kalang ke kalang lo. Bang ketok akitap along, lapen kaprek kaprek aluthui bang ketok atum along an sitame Rongpharpi Rongbe pusi kedo le ko merok. Sitame inut nokbe lo pina kaposi non abangke Rongpharpi Nokbe pusi bikok asonte me thumu chetje pulo di. You are right, thepai. Ne kematha ta lason di ko. Rongpharpi Nokbe pule bikok asonte me chetje pulo. Athema lata sorlo atum angbong pen inut anokbe pilo mati ko. Lasi Rongpharpi Nokbe pule bi asonte mepi pulo. Rongpharpi Nokbe pule amen bi asonte mesenji. Sita non itum banghini chethan arat ke nohok ta lele lo ko mero. Itum a video ke kelang abang ningsi ave thulang le ko. Konatsi lahai alam le along along anut anut dong le pachethang idam thekji ma. Video ne lang abang avepin thulang le. Lahai ke tension ai lo ti thepai. Kelang abang e dopo matha nangne le. Kalang e kalang le. To avelo mo nang di pejoi pejai abirta ason he. Nangpaklang thuli no to. Diphu along non ke overfly kachelam loklo pu nang birta along ma longle ko thepai. Amonit si lake hem edo ditang der dopot. Aja ta birta ta longdun lai nut ke. Sarpimar atum ason. Ancho tangte te konatsi kove omi choloi ma pu asonsi arnivang ta arting sir thulang le laso amonit ke. Lapulo, abirta ke longdun phri phri ko merok neta. Diphu along kachelam overfly pen te. Pachuni lip along. Keso kachepon ahut lang along kepar overfly si denchar lang he ko mero. E, lang along overfly ko karat tanji pu ko lapute. Neli bana ta do-et lo phe non ke. Nang nephan ai pu ke online namdam tu pu ko anta. Nang arnivang online kedam me thang er birta ra chinidunde mo ko. Pachuni lip anat keso kachevan langroi lang nangkepar thek longle. Ai ko thepai. La-an pin pulote Diphu along overfly pen te. Hapu anatsi Delong si selam pidam nangpo pule ko di. Non apor si delong bonai bidam ning tu. Chuben rong asor kehangjo kehang hai. Tovar ave jat ave pu ke matha kesung kehangjo nang arju longle he ko. Arju dun longle detlo te ko the pai. Laso ke balance ik detlo. Netum anat arve ta jang ong ma current vangvedetlo ko laso de. Battery ta avedetlo. Kepathe athai ave onglo ke. Pathe tap tap pathe phru phru detlo. Choklo hui itum ta. Chekor sai ver lo arnivang ma ke. La Kareng Rongpharpi aphan. Rongpharpi Rongbe pu ma, Rongpharpi Nokbe pu ma. Lale nangthan dak ko. La ante Rongpharpi Nokbe pulo ko. O, lahai osomar atum chethan tapik pik jo de. Konat Rongpharpi Nokbe lone, Rongpharpi Rongbe chinine ma. Kachethan thap ti sir. Mo non aphi lason chethan thap ri dei. Rongpharpi Nokbe pu kali, Rongpharpi Rongbe pu. Chethan thelo sir, mo non aphi ke. Chethan le ingtung ong seta, chethan si longledetji. Lahai lahui alam anta chethan longle set bo ko the pai. E komerok, non ephong party kara tan ko latum ke, alam jongsi kroidunde pulote, nang ta chinilo ke. Ba, Kumarli, kopi alam si nangtum chethan sai lelo mati ho. Kachethan sai kalilo. Pamula pu kedam asabura le, Rongpharpi Nokbe pe pu longle, Rongpharpi Rongbe si pu neng dhoni tum hanai than tekang dika. Lasi banghini ta chingvai sai le. Eko, hala ke bang kesar lo non ke. Non ho itum ove kimi atum si, lahai ke chethan chimum nangpo. Rongpharpi Rongbe pu kali, Rongpharpi Nokbe pu ho. Rongpharpi Nokbe pule mom ta pu nang ho. Non itum ove kimi atum si, ajat alam akam seta klem nangpo, itum si pangdang nangpo, itum si pachethang nangpo. Itum le klemkle te, klem ma le bang, kesar le ko lake, ningje ling ningje pu bang. Nangtum do tha de, ne damlang. Oi to, damthan te. Ai ko the pai. Nephu si kaheno thupo ko neki. Inut nangthan lason, inut nangthan lason pu an mat ko malam ma ko karjudun pu ta. Laso alam lo tiko. Mo ke ining hang ling ir jamang ko la itum ta. Lapu matik lo ko la. Ining hang ling hang jam ning bon. Ba, jepu tame, kopi alam si chingvai kirkar mati Kumarli ho. Dan di lo ko the pai. Lai pai bang lelo kopi alam to nai than tekang li ne. Chethan the thang alam ta ene. Lapu anjo. Kachethan tap lo jirpo angbong si. Pamo pen inut banghini nangthan tekang phli phli nelitum aphan. Rongpharpi Rongbe, Rongpharpi Nokbe, pu kehang ning alam apot. Rongpharpi Rongbe pusi hang nangji pu. Ha nangthan thu anut kaprek bang Rongpharpi Nokbe pusi hang nangji pu. Lasi kosonsi kehang pu ma pusi chethan kir jo. Ne ke chinidun te ko lahai. Ha pa-ir atum pa-ir na. Election keremdun an si adham ora thulang le ho neke. Laso ateng pulote ko the pai. Itum pen aphi ove atum ke mangphu mangram et pu bo ko. Aningkanvang amat ove tin amatsi kelar voi pulote. Ha palar itum palar nang palar ilitum palar le nang ko la itum aphan thang nang chetangte. Hem ansi kecho nangli ho. Ede cheparja unchot itum e. Dodun klim ahu thang ta ningjedun nangne. Kalang thuma ko. Hem amang ta. Anchir ong ke.